Oke, lumayan juga punya pohon pandan kan. Assalamualaikum Bu Ibu, ketemu lagi. Hari ini aku nggak mau masak yang berat-berat lagi nih. Lagi malas banget deh masak makanan yang lauk-lauk gitu. Jadi aku mau bikin setup roti karena kebetulan masih punya stok roti tawar. Kita lihat bahan-bahannya aja yuk langsung biar cepet. Let's go. Setup roti ini bahan-bahannya itu gampang banget, cara buatnya juga mudah dan waktu pembuatannya nggak terlalu lama, jadi cukup simple. Oke, kita lihat bahan-bahannya. Di sini saya udah nyediain 6 lembar roti tawar tanpa kulit. Ada daun pandan, ada santan, ini aku pakai santan instan aja yang 65 ml, air putih 500 ml, kemudian aku pakai susu full cream. Tapi kalau mamis di rumah nggak ada susu full cream, bisa diganti dengan susu kental manis 300 ml. Kemudian gula pasirnya 150 gram. Ini ada 2 sendok munjung tepung maizena. Mamis ngerti kan ya bahasa munjung. Ini ada lagi bubuk kayu manis 1 sendok teh. Terus garamnya juga 1 sendok teh. Kemudian aku pakai keju sebagai taburan. Ini sih optional aja. Kalau mamis yang nggak suka keju, anak-anaknya ya nggak apa-apa juga nggak pakai keju. Oke, kita mulai masak. Nih bahan-bahan yang perlu dimasak itu airnya kita campurin, susu, gula, terus garamnya, bubuk kayu manis. Oke, ini dulu kita panasin di atas kompor. Oke, ini apinya dikecilin aja ya, nggak usah besar-besar karena kita pakai susu dan santan. Jangan sampai susu dan santannya itu pecah. Diusahakan walaupun dia mendidih, tapi jangan sampai pecah. Aku masukin ya daun pandannya. Tadi kelupaan ya. Oke, masukin daun pandan. Ini aku masukin santannya juga ya. Jangan lupa diaduk-aduk terus dengan api kecil aja. Ada yang bantuin cuci piring di belakang. Ngapain? Cuci piring ya? Oke, terima kasih. Ini sebenarnya boleh ditinggal ya, tapi jangan lama-lama. Jadi sesekali balik buat diaduk-aduk. Intinya sih apinya kecil dan jangan sampai pecah aja. Sambil nungguin krimnya matang, aku mau nyiapin tempatnya dulu. Nah, Tempatnya apa tuh Bunda? ini cup ukuran berapa ya? 300 ml. Jadi satu roti ini bisa disimpan di kulkas. Kalau aku senangnya tuh makan yang dingin. Nah, jadi aku mau simpan di kulkas, bisa dipakai buat besok-besok makannya. Nah, untuk yang 300 ml sebenarnya cukup 1 lembar roti aja. Nah, ini udah mendidih. Aku larutin dulu tepung maizenanya. Masukkan tepung maizena yang sudah dilarutkan dengan air. Dan aduk-aduk perlahan sampai krimnya mengental.
moments later. Oke nih ya, udah kental gini ya. Tapi aduk-aduk terus supaya tepung maizenanya tadi nggak menggumpal. Kita tunggu lagi sampai dia meletup-letup. Oke, ini udah mendidih lagi, udah meletup-letup, tandanya ini udah mateng. Lihat tuh. Jadi udah aku cobain juga, rasanya udah pas, nggak terlalu manis. Tapi kalau yang suka manis banget bisa ditambahin gulanya. Oke, kita matiin. Kita tunggu sampai adem dulu baru kita tuang ke wadah. Oke? 20 minutes later. Oke, ini tadi udah aku angin-anginin, jadi udah nggak terlalu panas. Kita tuang langsung aja. Tuangkan sedikit demi sedikit krimnya ke dalam cup yang sudah berisi roti. Karena aku tadi mau pakai keju, jadi ini aku parutin keju dulu. Kita tutup lagi dengan 2 lembar roti yang sisanya dan disiram sama krimnya lagi sampai tertutup. Kita taburin keju lagi. Yummy banget. Ini aku kasih info aja, walaupun kita pakainya dalam satu wadah cuma 1 lembar roti, tapi karena ini udah mengandung keju, susu, santan, dijamin pasti kenyang ya. Ini untuk makan sarapan ya, untuk sarapan kayaknya pas banget 1 porsi cup ini. Kejunya bisa diganti misis nggak, Bun? Ya kalau yang suka coklat sih boleh-boleh aja ya, tapi karena aku pikir ini udah terlalu manis ya kalau dikasih mesis, jadi aku gantinya pakai keju. Sekarang kita taburkan parutan kejunya hingga merata dan penuh ya. Ini aku hias biar manis kelihatannya. Sudah, ini ada wadah terakhir. Kita isi lagi ya. Sayang ya, biar gak mubazir. Dan ini juga kayaknya krimnya pas banget, tinggal gue 1 wadah lagi. Udah selesai semuanya, bisa dilihat. Ini dia setup roti dengan taburan keju. Nah, Mam, sangat mudah kan membuatnya? Cocok banget nih untuk dijadikan menu sarapan atau camilan untuk keluarga tercinta. Lebih nikmat lagi bila disajikan dalam keadaan dingin. Oke, Mami, selamat mencoba ya.